Ah! Et non, Moussaillon, je n'ai pas fini de caréner. Quelle est votre géante, madame, voulez-vous? Et qu'avez-vous à dire? Oh, je ne suis qu'un messager. Votre entrée en matière fait craindre un message bien affreux. Ce n'est pas une déclaration de guerre, j'ai un rameau d'olivier à la main. Que voulez-vous après entrer si brusque? Votre accueil ne fut pas moins brutal. Le message n'est que pour vous. Sortez, Maria. Oh. Douce dame, D'où tirez-vous votre texte? du cœur d'Orsino. Je l'ai déjà lu, c'est de l'hérésie. Est-ce tout? Laissez-moi voir vos traits. Oh, mais vous vous écartez de votre texte. Nous allons vous les montrer. Voilà à quoi je ressemblais. Joli, non? Excellent. Si tout est de la main de Dieu. Teint dans la masse et à l'épreuve de la pluie et du vent. Madame, vous n'avez pas d'égal en cruauté si vous songez à enfermer toutes ces grâces en une tombe sans en avoir fait de copie. On vous a envoyé pour chanter les louanges. Je vois bien qui vous êtes. Trop fier. Vous seriez-vous le diable lui-même, vous êtes belle. Mon maître, mon Seigneur et mon maître vous aiment. Un tel amour mérite récompense, quelle que soit votre beauté. Quel genre d'amour? Il vous adore. Arrose la terre de ses larmes, et la fait trembler de ses ardents soupirs. Je ne l'aime pas. Il le sait. Je le crois vertueux, je le sais noble, riche, d'une jeunesse sans tache, d'un bon renom. Il a le geste délié, il est savant, plein de vaillance et de grâce, mais je ne l'aime pas, ou je le lui dis depuis longtemps. Si je vous aimais comme mon maître vous aime, je ne saurais comprendre vos refus. Et que feriez-vous? Je bâtirais une cabane à votre porte et pousserais de grands cris pour appeler mon âme cachée dans la maison. J'écrirais des complaintes et les chanterais à voix forte jusqu'au plus profond de la nuit. Et je hurlerais votre nom à l'écho des collines pour vous ôter tout repos. Et vous finiriez bien par me prendre en pitié. Bravo. Quelle est votre naissance? Je suis gentilhomme, madame. Retournez chez votre maître, je ne l'aime pas. Qu'il n'envoie plus d'ambassade, à moins que vous ne reveniez me dire comment il a pris ma réponse. Adieu. Merci, tenez. Voici pour votre peine. Alors vous plaisantez, je ne suis pas un homme à gage. Gardez votre bourse. Adieu, beauté cruelle. Quelle est votre naissance? Je suis gentilhomme. Madame. Oh, je jurerais que tu l'es. Ton langage, ton visage, tes valeurs, ta grâce, tes manières proclament tous un quartier de noblesse. Oh, doucement, je m'emballe. Oh, si seulement le maître était le serviteur. Comment peut-on prendre aussi vite la maladie? Les perfections de ce jeune homme se faufilent comme des voleurs par mes prunelles. Oh, puis qu'importe. Et Romain Lolion! Madame! Cours après à l'effronter, il a oublié cette bague. Je n'en veux pas et je ne veux pas non plus de son maître. Mais s'il revient demain, je lui dirai pourquoi. Allez, vite! Oh, mais je fais n'importe quoi. Et j'ai bien peur que mes yeux me fassent perdre la tête. Oh, destin, montre ta force. Nous ne sommes plus nos maîtres. Ce qui est écrit sera. Ainsi soit-il. Restez ou laissez-moi suivre vos pas. S'il vous plaît, laissez-moi partir. Mes étoiles me font un sort si noir que j'ai peur qu'à mon contact le vôtre s'assombrisse. Je vous en prie, laissez-moi seul affronter mes démons.
Je vous dois trop pour risquer de vous nuire. Dites-moi au moins où vous allez. Je ne sais. Je vais à l'aventure. Vous êtes trop discret pour le demander, mais je vais vous le dire. Je m'appelle Sébastien. Vous avez entendu parler de mon père, qui est de Messaline. Il a laissé 2 enfants nés le même jour, à la même heure. Une fille et un garçon. Que ne sommes-nous morts à la même heure aussi? Vous l'avez empêché en nous tirant des flots, ma sœur se noyait. Alors, Elle me ressemblait beaucoup. Je ne cesse de pleurer sa perte. pardon. Ah, c'est à vous de me pardonner les ennuis que je vous ai causés. Je vais chez le duc Orsino. Adieu. Que les dieux t'accompagnent. J'ai beaucoup d'ennemis à la cour d'Orsino. Tu me verrais bientôt. Ah, advienne que pourra. J'ai tant d'affection pour toi que je me rirai de danger. Je viens! Vous auriez pu m'épargner le dérangement et qu'on ne vous voit plus sans fallu lui rapporter comment votre Seigneur a reçu son refus. Je la lui ai donné, je n'en veux pas. Allez, monsieur, vous lui avez forcé la main. Elle m'a dit de vous la rendre. Et elle vaut la peine qu'on se baisse. Ramassez-la. Sinon, qu'elle soit qui la trouve. Qu'a-t-elle en tête? Je
Je ne lui ai pas donné cette bague. Ah, pourvu que mon aspect n'ait pas séduit son cœur. Pauvre femme, mieux vaudrait pour elle aimer un rêve. Mon costume est la cause du mal. Le malin s'en est servi. Pauvre femme, nous sommes frêles, bien malgré nous, et ne pouvons être que ce qu'on nous affecte. Mon maître l'aime, et moi, monstre, je l'aime lui tout autant. Comment sortirons-nous de tout ceci? Si je suis une femme, non, si je suis un homme, c'est compliqué. Hein. Si je suis un homme, je ne puis aimer mon maître. Et si je suis une femme, pauvre Olivia, tu soupires en vain. Autant d'effets sonores trop compliqués pour moi. Mais lui, il le fait avec plus de
bien. Comme ça. On était le bout des chambres. Pour l'amour de Dieu, allez-vous vous taire? Messieurs, un coucou. Pour qui vous prenez-vous? Qu'avez-vous fait de votre bon sens, de vos manières, de votre sens des convenances pour brailler comme des porcs au milieu de la nuit? Ceci n'est pas une taverne. Quelques 5 crient à vous briser la voix. Vous êtes de chez Madame. Avez-vous donc aucun respect pour l'endroit où vous êtes? Les personnes qui l'habitent ou l'heure qui peut-être? N'avez-vous plus aucun sens de la mesure? Eh oh, sortez en mesure. Allez, vite. Vous sortez, je vais être franc. Madame vous offre l'hospitalité parce que vous êtes son parent, mais elle n'approuve pas. Croyez-moi, la vie disparue que vous nommez. Et elle m'a dit de vous le dire. Si vous cessez de vous conduire par le fait, elle veut bien vous héberger. Sinon, si vous prenez l'envie de partir, c'est de grand cœur qu'elle vous dirait adieu. Adieu, mon cœur, puisqu'il me faut partir. Oh, monsieur, je vous en prie. Oh, il y a Dieu qui les prête la part. Vous croyez? Je ne mourrai jamais. Pour qui te prends-tu? Ton or, c'est un valet. Crois-tu que ta vertu va nous dégoûter du gâteau ou du vin? Oh non, sûrement pas. C'est pas demain qu'on nous fera oublier le goût du gingembre. C'est redur si ça t'amuse. Maria, une bouteille pleine. Mademoiselle, si vous aviez un peu de respect pour votre maîtresse, vous n'encourageriez pas ces débauchés. Elle le saura, je vous le dis. Et il mériterait qu'on le fasse tourner en bourrique, hein. Ah, tu l'as dit. Soyez patient. Madame est toute chose depuis la visite du jeune homme. Quant à Malvolio, laissez-moi faire. On va se faire une pinte de bon sang. Dis comment, dis-nous. Il fait le puritain. Ah, bâton. C'est la mode. Il fait des manières. C'est un âne en harnais doré. Il vous débite à la brassée de belles formules toutes faites. Et il est fier comme un porc. Il se croit tellement plein de talent qu'il ne peut imaginer que l'on puisse poser les yeux sur lui sans tomber amoureux fou de sa personne. Et c'est là son talon d'Achille. Qu'est-ce que tu as en tête? J'ai la même écriture que madame. Je devais lui écrire une lettre d'amour qu'il croira venir d'elle. Où elle le couvrira d'éloges sans le nommer. Il se reconnaîtra. Et je le tiens. Bravo. Excellent. Le Congo est fichu. Fichu. Et il va se dire que Madeleine est folle de lui. Et c'est un peu ce que j'avais en tête. Admirable. Et bien pour l'instant, tous au lit. Adieu. Oh non, on va faire la fête. Allons faire chauffer du vin. Il est trop tard pour aller se coucher. Sourd.
Rosario, chante donc cette vieille complainte que quelqu'un chantait hier au soir. Il m'a semblé qu'elle calmait un peu ma passion. Mieux en tout cas que ces musiques trépidantes et frivoles, et ces mots empoulés des chansons à la mode. C'était le fou. Il n'est pas là. Jouez-en la musique en attendant. Si un jour tu es amoureux, souviens-toi bien de moi dans tes souffrances. Comme tous les amants, je vais au va-le-vent, mais je ne peux quitter des yeux l'objet que mon cœur aime. Que dis-tu de cet air? Il va droit où l'amour réside. Tu sembles savoir de quoi tu parles. As-tu déjà aimé? Un peu, si je peux me permettre. Quel genre de personne? Quelqu'un de votre genre. Folie. Quel âge? Le vôtre? Ou à peu près. Elle est trop vieux. Les hommes doivent se marier avec plus jeune qu'eux. Sinon, leur amour ne durera pas. Car les femmes sont comme des fleurs, comme des roses, à peine épanouies. Elles se fanent. Et là, c'est qui pourrait. À peine belle, elle meurt. Ah, mon ami, chanson d'hier au soir. Plaisir d'amour ne dure qu'un instant. Chagrin d'amour dure toute la vie. Tiens, pour ta peine. Oh, pas de peine, monsieur, j'aime chanter. Ben, pour le plaisir, alors. Bien dit, ou bien que le plaisir se paye un jour ou l'autre. Laissez-nous. Tous. Césario, retourne chez ma cruelle. Oh, mais peut-être n'est-il pas en son pouvoir de vous aimer. Mais ce n'est pas une réponse. Et il faudra bien qu'elle vous convienne. Supposez qu'une dame, cela se peut, vous savez, vous aime autant que vous aimez Olivia, votre belle. Vous ne pourriez jamais vous forcer à l'aimer. Si vous le lui dites, ne faut-il pas que votre réponse lui convienne? Mais aucune femme a le cœur assez vaste pour éloger une passion pareille. Chez elle, l'amour n'est rien qu'un appétit qui se peut rassasier. Mon cœur hébergerait la mer entière, sans pour cela se rassasier. Je sais. Que sais-tu? Je sais, comme les femmes savent aimer. Quoi? Une fille de mon père aimait un homme. Comme je pourrais, si j'étais femme, vous aimer. Et que lui est-il arrivé? Rien. Elle garda bien son secret, qui comme un ver en un bourgeon rongeait les roses de ses joues. Mais son sourire dissimulait bien son chagrin. Elle en est morte. Je suis toutes les filles de mon père. Et tous ses fils aussi. Quoique. Irai-je voir la dame? Oh oui! Et vite!
l'habitude de voir ce vieux Gripsou couvert de... La fête! Il m'a fait avoir des histoires quand il a su que j'étais allé au combat d'ours. Cette fois-ci, ce sera lui l'ours. Ça devra le mettre dans une belle rage. Cachez-vous, le voici. Il était là-bas, au soleil, à faire des grâces devant son ombre. Voici qui va le remplir d'aise. Il sera fou d'amour et nous, morts de rire dans pas longtemps. Voici la porte et le poisson qui vient. Vous allez voir ça comme il mord. Le sang le vin, c'était écrit. Maria m'a dit hier que j'étais cher au cœur de madame. Et elle a dit, je l'ai entendu, que si elle se laissait aller à aimer, ce serait d'un homme de mon genre. Et il faut reconnaître qu'elle me marque plus de respect qu'aux autres. Qu'en dois-je penser? Crapule! On dirait un dindon! Un bâton, un bâton. Chut! Compte Malvolio. Ça sonne bien. Crapule. Un pistolet, un pistolet. Ce ne serait pas la première fois. Lady Strachey a imposé son chambellan. Oh, mais tuez-moi ce jet, pareil de pute de pan. Regardez bien, il s'en fait ce travail. Il a joliment mordu à l'hameçon. 3 mois après mon mariage, assis sur mon trône, ma cour autour de moi en manteau d'apparat. Olivia, toujours endormie dans le lit d'où je sors à l'instant. Mais qu'on le jette en enfer. Majestueux comme il s'y a mon rang, je balais superbe la foule de mon regard d'aigle, qui proclame bien haut que je suis à ma place et que j'aimerais bien qu'il reste eux à la leur. Je fais appeler mon cousin Tommy. Enterré de la nation. C'est de mes gens courent à sa recherche. Je fronce le sourcil, l'air dégagé. Je remonte ma montre, je joue avec un bijou. Toby approche. Je lui tends la main, sévère, le front plissé. Te balance son poing sur la tronche. Mon cousin, la fortune ayant décidé de me faire épouser votre nièce, j'ai le droit et le devoir de vous dire Quoi? que votre ivrognerie a dépassé les bornes. Oh, c'est mon chou. De plus, vous passez le plus clair de votre temps avec un chevalier sans cervelle. C'est moi, ça, non? Un Sir Andrew. Vous avez dit que c'était moi. Je suis pas la première.